Paloma, úrscéal don fhoghlaimeoir fásta le Pól Ó Muirí, foilsithe ag Comhar Teoranta agus á léamh ag Siún Ní Mhaonaigh. Caibidil 1, Ar Patrol Bhí Paloma Pettigrew ag siúl go réidh fadálach. Bhí sí ag déanamh a díchill gan aird a tharraingt uirthi féin. Stop an fear roimpi. Stop sise. D'amharc sé isteach ar fhuinneog siopa. Bhí sé ag breathnú go dian ar na hearraí a bhí san fhuinneog. D'amharc sise isteach ar fhuinneog an tsiopa a bhí in aice léithe. Bhí fóin phóca ar díol ann. Bhí gach sórt fón ann. Bhí cuid de na fóin chomh beag sin go mbeadh eagla ort go gcaillfeá iad, a smaointigh sí. D'amharc sí go staidéarach orthu ach ag an am céanna choinnigh sí súil ghéar ar an fhear. Bhí an chuma air nach raibh deifir ar bith air. Bhí sé ag stánadh isteach ar an fhuinneog go fóill. Rinne sé moill bheag eile agus ansin chuaigh sé ar a bhealach arís. Lig sí osna. Ní fhaca sé í. Ní fhaca go fóill ar aon nós. Go maith. Rinne sí féin moill bheag sular lean sí é. Go réidh fadálach gan aird a tharraingt uirthi féin. Bhí imní uirthi. Bhí imní i gcónaí uirthi ar ócáid den chineál seo. Bhí sé an-tábhachtach súil a choinneáil ar an árasán. Bhí sé chomh tábhachtach céanna nach bhfeicfeadh an t-árasán tú. Dá bhfeicfeadh, bheadh an cluiche caillte. Déileálfadh sé leis agus bheadh deireadh leis an chás. Dá mbeadh deireadh leis an chás, ní bheadh an cigire sásta. Mura mbeadh an cigire sásta, ní bheadh an sáirsint sásta. Mura mbeadh an sáirsint sásta, bheadh daor uirthi féin. Thiocfadh léi é a chluinstin. Rinne tú praiseach den chás. Deirtear gur bleachtaire tú. Amaidí! Níl ionat ach girseach bheag. Níor chóir domh muinín a chur ionat. Níor chóir domh tú a ligean amach as an oifig. Bleachtaire! Seafóid! Imigh leat amach as mo radharc! Sé, bheadh íde béil i ndán di dá ndéanfadh sí praiseach den chás. Sé, dá ndéanfadh. Ach ní dhéanfadh. Bhí muinín ag Paloma aisti féin. Ba bhleachtaire í. Thuill sí an gradam le hobair mhór. D'oibir sí go cruaidh. Chuir sí uaireanta fada uaigneacha isteach le traenáil bhreise. Ní dhéanfadh sí praiseach de. Ní raibh an fear seo cúramach. Bhí sé ag siúl leis ar nós cuma liom. Ach bhí fhios aici go raibh coinne aige le fear eile. Ollannach. Nuair a bhuailfeadh sé leis an Ollannach bhaileodh sé beart. Nuair a bhaileodh sé an beart ghabhfaí é. Sin an plean. Ach b'éigean di fanacht go mbuailfeadh sé leis an Ollannach. Bheadh sí an-sásta an fear seo a ghabháil. Mangaire drugaí a bhí ann. Bhí fuath aici do mhangairí drugaí. Ba bhithiúnaigh iad. Ba dhaoine iad a d'éirigh saibhir ar dhaoine laga éigiallta. Ba daoine iad a bhí freagrach as coireanna uafásacha. Ní thiocfadh léi cur suas leo. Ba chóir gach duine acu a chur faoi ghlas. Bheadh sí breá sásta an fear seo a chur faoi ghlas. Fear óg a bhí ann, Jimmy Mac Giolla an t-ainm a bhí air. Bhí sé sna fichidí luatha. 22 an aois a bhí ina chód. Bhí sé beagán níos lú ná sé troithe in airde. Bhí gruaig rua air. Bhí a shúile gorm. Ní raibh an chuma air gur nós leis mórán a ithe mar bhí sé iontach tanaí. Chomh caol le cú, a déarfadh a mháthair mhór, chomh caol le cú. Ach bhí sé saibhir. Bhí fhios ag Paloma go raibh sé saibhir. Bhí BMW nua sa gharáiste aige. Bhí brasláid óir ar chaol a lámh aige. Cheannaíodh sé a chuid éadaí sna siopaí is faiseanta. Bhí airgead mór, fortún beagnach, déanta aige as drugaí. Dhíoladh sé iad sna clubanna oíche sa chathair. Bhíodh sé an-ghnóthach ag an deireadh seachtaine. Chaith sí deireadh seachtaine amháin á leanúint thart ó chlub go club. Ba léir dithe cad é a bhí ar siúl aige. Ba léir go raibh sé ag díol. Ba léir go raibh aithne ag daoine óga air. Chonaic sí iad ag teacht fhad leis. Chonaic sí iad ag cur ceist go ciúin air agus eisean ag cur a lámh ina phóca agus beart beag á thabhairt amach aige. Thugadh na déagóirí airgead dó. Thugadh seisean an beart dóibh. Bhí sé chomh simplí sin. Dhéanadh sé brabús mór gach oíche. Chuir sé frustrachas ar Phaloma nach raibh cead aici é a ghabháil láithreach. Fan go fóill beag, an t-ordú a tugadh di. Fan go fóill beag. Maith go leor, d'fhanfadh sí. Ach bheadh sí sásta nuair a bheadh an cás thart. Bheadh sí sásta é a fheiceáil faoi ghlas. Bhí áthas uirthi nach bhfaca sé go fóill í. Bhí sí á leanúint le dhá uair a chloig. Ní raibh rud ar bith as an ghnáth déanta aige. Rinne sé beagán siopadóireachta i lár na cathrach. Cheannaigh sé uaireadóir nua. Chonaic sí é ag teacht amach as an siopa. Tharraing sé an t-uaireadóir amach as a bhocsa agus chuir sé ar chaol a lámh é. Uaireadóir óir a bhí ann. Bhí an chuma air go raibh sé an-chostasach. D'amharc sé ar a bhronntanas nua. Ba léir go raibh bród air as. Chaith sé an bocsa folamh ar an tsráid. Chuir sin fearg uirthi. Bhí fonn uirthi a rá leis, Cuir an bruscar sa channa bruscair! Chaith sé beagnach uair go leith i siopa éadaí ach níor cheannaigh sé rud ar bith. Chonaic sé é ag méarú na n-éadaí ar fad. Thiocfadh leis gach rud sa siopa a cheannach dá mba mhian leis é. B'fhéidir nach raibh fonn air mála a iompar. Bhí coinne tábhachtach aige. Coinne leis an Ollánach.